Her günä ekmek. Eer Beni sevärseniz, ozaman tamannayın Benim sımarlamaklarımı. Evangeliya İoannadan, 14-cü baş, 15-ci er. 5 yıllık kafadarlıktan sora benim dostum hiçbir şey açıklamayıp, hiçbir şey annatmayıp, benimnän bir taa lafetmeer. Ozaman bän döndüm kendi ilerki fikirlerimä, ani insannardan lääzım durmaa uzak hem olmaa onnarlan açıkgöz. Kahırımı geçirärkän, aldım eski kiyadı okumaa. O kiyat Clive Lewisin kiyadıydı. Sevginin dört dili. Lewis akıllı esap alêr, ani sevgilik her kerä verer bir şans, ki bizi acıdaceklar. O deer, ki sevgilik tarafında yok nicä korunalım. Sevmäk o bir risk. Eer siz birini sevmää kararladıysanız, ozaman olun hazır, ani sevgilik çok kerä getirer kahır. Sän sadecä sev, da senin kalbin korkunç durumda. Bu laflar aşırısı bän başladım taa ii annamaa Evangeliyadan annatmayı, neredä Hristos üçüncülää çıkêr üürenicilerin karşısına dirildiindän sora. Bu buluşmanın önündäsä Pötr üç kerä atılmıştı Hristostan. İisus sorêr: Simon, severmisin Beni taa pek, nekadar öbürlär? Duyduunan bu acıyı, angısını getirdi Petri kendi atılmasınnan, Hristos danışêr Petriyä girginniklän, ama diil korkuylan, kuvetlän, diil yufkalıklan, açık üreklän, diil umutsuzluklan. O gösterer acıgannık üfkenin erinä, taa bir kerä göstereräk kendi sevgiliini hem hazırlıını sevmää. Yazı deer, ani Petr gücenmiş, açan Hristos üçüncülää sormuş ona: Severmisin Beni? Ama açan Hristos dedi, ki Petri göstersin kendi sevgiliini Ona, severäk insannarı hem Hristosun ardına gideräk, O bunnan çaardı hepsi üürenicilerini, ki gitsinnär pak sevgiliin riskinä. Herbirimiz lääzım versin cuvap Hristosun sorusuna: Severmisin Beni? Bizim cuvabımıza görä belli olacek, ne soy biz sevecez dolayımızda insannarı. Nicä düşünersiniz, neçin Allah çaarêr bizi gidelim riska da sevelim insannarı, bakmayarak ona, ani o sevgi var nasıl bizi yaralasın?